tabung hingkai ang elengsa baja khai tongo hingke tini hingke ang dakti baja kha hingkai soita ni simi ang mui songoi tongo mai mui songoi tongo hingke account ni bisingo pairon hinai hingke elengsa baja khlai tongo yang hingkai ani akrano ang sikang baja khlai rakha kisa khlai hingke ani elengsa ni baja khlaimon abo tiran kha hingkai ang o akrano reiron hingkai abo last tongsi hingke sikang hingke mai mui mufun kha hingke kubo hingke baja khlai rekha ta hingke tini hingke ang pura ani kogrupni bai block khai tongo hingke no kasa kaham khlai khnai naidi hingke no bujiana haima tongo sini kogrupni no hingke no bebak no phung kaham tei waisa lamsawo ani katal block o hingke ani mui muni paikha hingke tini hingkai ani maklu thang sinai apini bai dakti maimi masong khata hingkai result ni bai tabong gai thanai tong paikha chin maklu horsa se te waisa phaipi di hingga yang kumui bono lan paika result tini hingga bongni hingga o borok phaioi thangpi kangko siring tong thukja ngai to ang borok phadum dakti basai maimi rok songoi jariri hoka ei tongka din ho ni chi tongka din ni chi tongka din ni sapo ha borok ko yang bin chu hinggai uklok tui thangai tonga eng kumui makuloni bin papa hinggai ka gari khologui tong khamani rok tan hinggai papa chini papa hinggai khet ni phai tongo ta kasai phai tongkha hingge bin samri sana nairik nai hingge betai bini busumana ke yang nene thangai tongo kha angka thangleya kortong hin tongha tang khang tak nok thangsine mai rok angka mai che khong pang mai sari ri hoka makulo songkumu sono nairigoi hingke angbono sokpaika angka sinaro hingkai sabo daba nangai tongkha hingke kubo hingke chuchu waktiko ni chuchu hingkai bo sinaro daba nangai tongo ke sinaro kandani chuchi songnaro phaimon hingkai to sinaro hingkai bo daba nangai tongphaika ke sinaro bathak dini samon hingkai aboni pore hingke ang bo sinno kanti habai hingke thangnai blog nokno o khumbar biscuit phunukmon hingkai abono chanai tongkha hingkai kubo chai tikhopsan nangai hingke ampore bithi chanai hingke phungo hingkai ni ang maisalia hingkai waisa bai dubur sasiana hinai hingka time kasa beskom ngai thangkha bejuwa ngai thangkha ta bai ang maisalia hingkai ang nokno thangnai blog o kaursa ani ohunok ni hum tur phuno an hinai hingkai abo jora guthok jako ngai tongkha hingkai abin bai ang khlaiman jako to ang chesta khlai tongro hingkai ang dakti hon hum tur ni video twi phaiana hinai hingkai to dubur kai tongkha hingkai dubur hingkai ang mai simche songoi rekha hingkai mui hingke phungni tongo hingke o mai hingke mai katal ni bai mai budul ongoi tongkha hingke thangnai nokta ani video rok nai tongo hingkai post no mai rok lamoi mai rok surumon mai chawmon nukkhana hingke abo mai katal ni bai hingke mai budul rok ongoi tongkha ta tabo hingkai wak adar rok rwsrai krana hingke no hingke to saisong sring no je ber phene borok thangi pika yini na bokere kes tongha ada sakha saya buna wana khana kem o mayo kasai to o tongho koro tongho kai kamne oi jadi aku khori khatai sakha aku chak song nai kana nau bebak no ho sarika ham gachini aro hingkai duita tinta rok ni lai khangkai dakti monak ma engai thango salme gala hangkai te dakti hingkai masinga hingkai te sanche kok kore hingkai bufang wafang tongo kitinga hingkai te nokla kitinga nok tongo abini bai dakti sal hap ma haing thang monak thangata kete se boini uklau nok hingkai ba hingkai koro hingkai nong khaya hingkai nene tini chini opri gudas dukano ongko mukutung pharian ba hingkai mui rok tapai kha koro khokleng dui busu tongo hingkai tei desi alu tongo hingkai aboni se tola hingkai khira rok tongo hingkai bo abono tini duano thangtui phalui tabu daily mukutung pharo hingkai to nokno sanja kaham ke sanja jora hingkai ang dara bahik naikha hingkai aboni pore hingkai mai songkha mai kholobui rwkha hingkai tabu hingkai ang alu ran thangai tongo hingkai o aming bo sikhok ekdom sikhok aming sikhok abo byangni bojani phaikha aming kotor hingkai ang nok kholaui hingkai nene papa songni bongni room hapkha
hingke nog baksa bujia tongkhana nene hinmano nana rok hinui tongkhana je tei kubuni jati rok hingke chini rupini kok bai hingke amano nene hino ne nene nana wngya do abo baksa nana hinui hinlai wngko nana ya abo nene si ne amano hingke chwng nene hino hingkai nene ni chuki thola hingkai chwng yang ke thanda hinui chwng koro chwng alu rok tono ta hingke thanda jaga tona naga hingke ang koro nini hintlangoi ruwi hingkai tini mui songkrana hinui tongkha ta ang alu ruwi mui songmon chan muchung tongkha hinui hingke bangsi thangkhana ani alu bangma hai wngoi ma tongkha hingke sui kuchung khlai ang ani o kukar ruwi hingke songnai hingke ang ang humtur phunanei chesta khlai tongo hingke dakti tubun hinui tongo ang nog nugui manano hingke tei baksa rupini kok bujia rok hingke kisa kaham khe khlai naiye naidi hingke nog buchi manano hai ma tongo ang uansukta hingke ani kukar no ang boksai ririkha hingke bo monkha hingke ang songnai ta hingke ai finally mui moni si paikha papda a rikha charta rikha hingke tini ni bai hingke kwchuk jora no ani video no naithok khai kisa like khai di tei comment khai di tei nog dol bai dol share khlailai di hingke ang nog bai katal video tubui dakti hi mansari phirano hingke koro hingke dudrok tongo hingke bebak nang hor kaham bye bye.